Reisi. Tere. Kas sa oled valmis reisiga kliini pidevaks? Jaa. Nii, kolm sõna, mis mind siis iseloomustab. Kirglik, tegus ja osav. Olen täiesti nõus, sellepärast, et mulle meeldib siuke lause, et kõike, mida mõtet teha, on mõtet teha kirega või siis, et do it with passion. Nii et 10 punkti. Nii, järgmine. Särtsakas, enesekindel, jutukas. Jutukas, noh. Võib-olla tunnis olen, G3 tunnis eriti, siis mulle meeldib rääkida poliitikast. Nii, järgmine. Vastu tulelik, noorte pärane ja rõõmus. Väga toredad sõnad. Arvan, jah, noorte pärane, vaata enam ise noor ei ole, siis olen noorte pärane. Ja siis on öeldud veel energiline, energiline, energiline. Olgu. Ja mingi pikk paber. Entusiastlik, rõõmsameelne ja hooliv. No väga tore, et hoolivus ka ära tuli. Olen rahul, pole midagi hullu. Essee kirjutamine ühe esiga on kirjutatud essee. Nii et ilmselgelt neid ülesandeid nimega essee kirjutamine peaks olema veel, et me teaksime, et essee kirjutatakse kahe essiga. Nii. Kõige raskem ülesanne. Otsustada, mida mentorgrupiga teeme. No see on tõesti raske ülesanne, me ei ole vist kunagi jõudnud ka otsusele, vaid mina vist ikkagi olen öelnud, mida me teeme, sest grupiga on väga raske midagi otsustada või vähemalt sellist üht otsust leida. Nii, põhjasõja kohta lugemine ja küsimustele vastamine. Jaa, see oli üks tekst põhjasõja kohta, mis ei olnud minu koostatud. Vist ma arvan, et nad mõtlevad seda teksti. No ei olnud väga raske tegelikult. Loe õpikut. Kirjuta 20 asja, mida sulle teha meeldib. Ma ei ole midagi sellist lasku küll teha. No loe õpikut, seda küll, aga kirjuta 20 asja, mis sulle teha. Aa, see oli mentor tunnis. Muidugi, muidugi. Mul ei tulnud meelde. See ei olnud... Jaa, me kõik pidime seda mentor tunnis tegema. Jaa. See ei olnud otsuselt minu välja mõeldud ülesanne. Nii. Kontroll töö. Jah, kindlasti. Raske. Peab õppima. Raamatu lugemine. Võib-olla nad peavad ikkagi õpikud silmas. Leppida oma halva hindega. Issand, kui tore. Jah, vahel tuleb leppida. Siin ei olegi midagi vaidlustada. Said halva hinde, siis said. Okei, vaardike veel. Töölehe täitmine. Ei ole midagi rasket. Arutelu kirjutada. Arutelu on meil tavaliselt suuline, aga ma ei tea, kas me oleme mingisuguse arvamusloo siis kirjutanud. Ma ei tea, mida ta mõtleb, aga olgu. Mõnikord lähevad asjad sinu soovidele vastupidiselt. See on elu, tuleb edasi liikuda ja järgmine kord paremini teha. No... See oleks isegi mulle eeskujuks selline lause, nii et tore, kui mina olen selle lausega teistele eeskujuks olnud. Järgmine. Ta näitab, mis on oluline ja mis ei ole. Väga hea. Mis ma ikka siin ütlen, et no ongi, nii ongi. Kõik asjad ei ole olulised elus, aga mõned asjad on, ühiskonnaõpetus ja ajalugu eriti. Sportliku ja hea õpetajana. No väga hea, äkki keegi tahab saada õpetajaks, siis ta tahab olla nagu mina, sportlik ja hea. Kaks ühes. Nii. Ta näeb iga kord nii palju vaeva, et meil parem õppida oleks. See on ka tõsi, et tõesti mõtlen hästi teadlikult läbi, kuidas ma mida õpetan.
ja proovin teha võib-olla igavamad teemad põnevamaks, nii põnevaks kui võimalik ja proovin õppimist efektiivseks muuta. Nii ja siis viimane vist. Ja. On alati positiivne. Ja isegi kui ma ei ole positiivne, siis tunnis ma nagu püüan olla või siis ma isegi nagu loomulikult olen. Et vahel ma isegi ei püüa. Mulle lihtsalt meeldib see töö ja siis ma olengi positiivne. Et see ei ole nagu raske. Nii, nüüd tuleb tõde. Mida siis mu räppidest päriselt arvatakse, et jumal ägedad, kuid vajaks mingit biiti taha. Ja nõus, sellepärast mul viimased räpid tegelikult, viimased kaks räppi, mis mul meelde tulevad, on mul küll biidiga juba tehtud, et see Riigikogu ees räpp, mis ma tegin see aasta, sellel oli muusika ja siis õpetajatele räpp, tunnivaatlus räpp. No seda õpilased võib-olla ei olegi kuulnud, aga seal oli ka, biit oli ikkagi taga juba. Nii et see on hea edasi arendus. Triin ja Robin teevad häid kovereid. Kavereid. Tahaks kuulda, neid pole kuulnud. Kus nad neid teevad? Nii. Mega ägedad. Normaalne. Minge. Eesti keele kohta pole paha. Noh, jah. Päris hea. Ega ingliskeeles ei oskaks. Kõik. Suures ringis seismine ja teema kordamine läbi lipikutele vastamise ja siis oli seal nalja, isiklikke küsimusi ka ja see oli fun. Oppi ma ei mäleta. Nüüd kui ma teaks, kelle, kui me seda tegime. Suures ringis ja teema kordamine. Ahaa, see oli vist see küsimus kaabus mäng. Et küsimused, õpilased said ise teha küsimuse, aga võis olla ka isiklikki küsimusi. Ja siis nad seisid kõik ringis ja ma koondasin need küsimused kuhugi Anuma sisse. Ja siis ma panin muusika käima. Siis see Anuma hakkas ringi käima, siis panin suvalisel hetkel muusika seisma. See, kes sai selle küsimuse, pidi ette lugema ja seda tegema. Ma arvan, et nad mõtlevad seda. No, see võis tõesti tore olla. Kuidas ta Ameerikast tagasi tuli? Ma arvan, et jaa, ma rääkisin eelmise aasta G3-dele, nii et selle aasta G3-ed sellest ei tea midagi. Selle aasta G2-ed võivad küll teada, sest et ma rääkisin neile ka, aga mitte kõigile. Võibolla see võis olla põnev. Inimslaidi esitlus. No väga tore, kui teile see meeldib, see on ka päris naljakas. Ja. ...2022 spordipäev jalka match, aga see on inglis keeles nagu match kirjutatud, G22 versus õpetajad. Ja seda ma väga kartsin, sest et G22 poisid ütlesid mulle, et tunnis, et nad löövad mille alat puruks. Nii et tõesti. Ja, päriselt. Ma loodan, et te päriselt seda ei mõelnud. Nii, tunnis, kui te rääkis enda USA seiklustest. Mulle ka need väga meelsid, need tunnid, need läksid hästi kiiresti, õpilased olid kõik väga-väga põnevil ja nagu väga põnevil ja oli jagada oma kogemusi. Rollimängud, kus kehastusime talupoegi, mõisnike ja nii edasi. Kehastusime talupoegadeks, mõisnikeks ja nii edasi. Mida me tegime siis viimati? Võib-olla nad mõtlevad seda pärisorjuse kaotamise rollimängu. Nii. Mentor grupiga päris peal ja kui ta näitas meile oma lapsepõlve kodu. Ja, et see oli hästi tore, käisime kogu grupiga minu juures, mängisime jalgpalli minu hoovis ja tahtsin muidugi näidata oma kassi, aga mu kallis kass oli kadunud. See. Just võib-olla ta natuke kartis ja pelgas, nii et kohe kui me ära läksime, see ema ütles, et kass tuli ka koju. Spordipäeval võrkpallis meie klassi tüdrukutele kaasa elamas. No täiega! Ma olen täiega elasin seal kaasa, mul nii palju õpetus sunu. Ma läksin kohe Rainile ja lugesin kõik ette, mida tüdrukud peavad teile õppima. Nad olid väga tublid, aga arenguruumi on.
Nii. Päris peab uhkus ühiselt koos mentorgrupiga. Päris peab uhkus. Ja tegelikult me käisime Mohni saarel ekskursioonil ja siis päris peal käisime ujumas ja jalutamas ja see oli tõesti tore ja ilu, väga ilus ilm oli. See on kõik. Oho, väga hea küsimus. Kui saaksid aasta gümnaasiumi õpetaja tiitli kellelegi teisele anda, siis kellele sa selle annaksid? Ma annaksin selle tulevasele doktorile Arsen Abeljannile. Kelleks sa tahtsid saada enne õpetamist ja kas mõtled millegi muu tegemisele? Mul ei olnud sellist suurt eesmärki võib-olla, kelleks ma tahtsin saada. Ma õppisin riigiteadusi, läksin tööle politsei- ja piirivalveametisse. Ma lihtsalt tundsin, et ma ei taha olla seal tööle ka seda tööd teha. Ja siis proovisin noorekooli programmi ja see õpetamine tundus mulle sobivat. Aga ei, me oleme mõelnud ka selle isegi õpilastega koos, et kui ma ei oleks õpetaja, kes ma siis oleksin. Võib-olla ma töötaksin televisioonis ja oleksin võib-olla saatejuht või toimetaja. Või siis ikkagi koolitaja, kas õpetajate koolitaja või erinevatel teemadel, mida ma oskaksin koolitada. Nii, 1-10 G21B reiting, palun, aitäh! No muidu 8 või 9, aga praegu 7. Nii. Kuidas su päev läinud on aus vastus ainult? Täna on kokkuvõtva nädala esimene päev, esmaspäev ja mul oli nagu 2 tundi. Esimene tund on see, et ma pidin valvama kontrolltööd, matemaatika kontrolltööd G2 ja teine tund oli aatriumis Urmas Reinsalu loeng välispoliitikast ja siis ma pidin individuaalselt tööd tegema või iseseisvalt tööd tegema. Aga siis hakkas juba jalka MM-i mäng Inglismaa versus Iraan, nii et kõik selles suhtes, et kuidas päev läinud on, raske ei ole olnud, aga olen sellises jalka MM-i laines juba ja mõtted on nagu jalka peal, kuigi nii palju on vaja teha, nagu nii palju, aga homme teeb. Päev on hästi läinud. Miks olete õpetaja? Sellepärast, et see tuleb mul välja hästi ja mulle meeldib seda teha. Normaalne töö, kõige parem. Kuidas sa viitsid? Vaata, kui inimene teeb seda, mis talle meeldib, siis ta lihtsalt viitsib. Ma võiks teha midagi muud, kui ma tahaksin. Aga ma tahan seda asja teha, järelikult ma viitsin seda teha. Nii lihtne see ongi. Aga õnneks rohkem ei ole. Tehtud!